Huria nani haholongan di tuhata, taparade marohata, tapuka ma acara parminggota, mertangiang mahita di bagas rohatabe. Amen. Tapuji matuhata, mari de mahita siap buku de nomor 570 ayat sada satu ayat tolu.
Marhite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadia na tumupalangit dohot anoon. Amen. Songonon di dok Tuhan Yesus, yang gopoda na diahu, dang ahu na punasa, poda na marsurahu doi. Mularong menangisa nama bahen lo moderohan yamai, boton nido taringo tupodai, manang nasihat debatai, manang huhatahon siar rohaku sadiri. Songon na nidok ni surati, akabatangaik na bangulu do mabaor sian pamatang nina porsea diahu. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala pardengan basa, rodi saliling nililing na do asin roham, mau liate marohanami tuho, ala diramoti ho kami sian nasalaon, sahat tu sadarion, pupuji kami maho, ala nong sahat tu kami barita nauli, sian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu kami, mau liate hudok kami tuho, Allah di bagasan dame dohot hasonangan di lehen ho hatam nabadiai. Saya si maroham, urupi mahami mangulahon na didokmu. Asaho trohanami, jala tarparangehon hami parangi nabadia. Saya jari jala pai baru marohanami, asalamias hami rodi hasusuda ni bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Di minggu tasadarion imana tersurat di Hebrew 10 ayat 20 sahatu 25. Momos mata tio pakrimon natar pahatopoti asahaposan do barbaga bahosa. Masih tuan mahita masih pajujuan tuha holongan dohot tu aka olaun adengkan. Unang tatadikon punguan hian songon nahin asumalhon ni nadeba. Tung marsipay ngota mahita. Jalalam imanian alam jenok di idahamu arii. Atong rap mangidogo go mahita siya tuhata debata. Ale Tuhan debata sai padupul mahami mangulaw no patikni. Amen.
dosa tanda do pendebata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di bando gijang pargogo na suatu dosan pardegan basa doho jala ro di saliling na do asin roham sai marpanguatim roham di hajahaton nami jala sai unang be ingot aka dosa nami ay jojo do hami mardosa maradopon ho jalo jojo kusungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di khatam ale Tuhan Jehovah sai unang paingot-ingot pangalasyon nami unang alang asin roham sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bigima baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosata. Songono do hatani Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi aka pangalosim songono bun jala songono bun manoro aka dosam sai mulak mahutuau ayahu dosi paluaho hasangapon mani debata na digijang. Amen.
mangihon mahatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion tarsirat di Lukas 2 sada mamukan sepitu sahatu sapulsia tajahama marsika soring. Jadi di suku nasi damai bana ni nama adiga mai masai guru jala dia matadana pabua lahosonggo mai Alain ninai banama jaga mahamu sotung lilu hamu ailando naro sogot manoluk guabu akan namadok audo nungadapot tikinai unang maihuton hamu nasida. alai molo dibagi hamu barita niaka hamu suon dohot haguturon unang mahamu tarsonggot aidang tarbahen songgopi jumolo alai dang dope manigor dapot ajal nai. Laos sidokma tunasida nahehe do sogot bangso maralahon bangso harajaon maralohon harajaon. Masa malalo akan nabulon aka sakit bala merluat-luat nang haleaon tarida ma aka panonggoti rodi tadana balga sial langit. Alai tagan so masa dope akai takupon jala lelea nasida dohamu pasahatona dohamu to aka pangguruan dohot hurungan gabe togi honon nahamu tujolo ni raja dohot panguhum humok hop guahu. Lausima gabi dalam muna maka tidak konahu. Onma parete hamu nasopola sari honon muna hian sitaria honon muna disi. Ayahu mangaleho dehamu suara dohot habisuhon nasobolas alon nang alusan niakamu sumuna. Alai nang notohos muna haanggi sisohot rodi ale-ale muna do pasahatonamu jala pamateona de basian hamu. Hosomani saluhut jol madohamu ala guarhu. Jalana sotupa magosa dao buksian ulumuna. Marhite-hite benget ni rohado malua hosamu. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jalan nau piopsa. Amen. Tabege mai depujian sian ama huria.
tidak ko maha porsiaw tay, so nah tindak ko nidong atas sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehova, hido ama pergugur nasutu dosan, natu mepalangit doho tano. Au porsia di jes anak ni debata Jehova nasasadai, iman yang tugun ni Samaria, naga begabias atau di perbadia, andorak sua bubuhan. Hido tuhata, natu mau na bernit, di pauman ni selantus, nama tetap pajal delbana di hau pinar silang. Natua tuba naturu, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul di sabun debata Jehova, ama naik pargugur nasa kudusani, bisi maibana maksubuk tantang, manguhumi halak na mangulu dohan, au porsea di todi parbadia, jala adok sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasisani dosa, doho dihatai naman dok, mulak mangulu sukup daging ni halak nang mate, oleh mulugan sang sudah. Amin. Tabigi ma lagu puji-pujian san ama paradiso.
Salam. Tikting Minggu tanggal 10 November tahun 2022. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu 22 dung Trinitatis. Dohot topik Minggu naroma ari ni Tuhani. Napaduahon parhobas di hari Minggu sadarion tanggal 10 November 2022 boy mata jaha di Tikting. Napatuluhon Tikting namasa pelean tujolo sadarion Minggu tanggal 10 November 2022 di Minggu manogot Arian dohot botari huriata papungu pelea tujolo dung sidung jamita marhite amplop khusus sian HKBP distrik Sapulusia Bekasi. Si pasahatota tu persembahan syukur BP distrik Sapulusia Bekasi. Sialani tapasahat peleata nadumenggan. Napaduahon Minggu ujung tahun parhuriaon huhut parningotan diaka naung moding. Di hari Minggu tanggal 20 November 2022 ima Minggu ujuk tahun parhuriaon laos huhut parningotan diaka naung moding. Laos dijahahod do goar-goar ni naung moding di huriata duk siduk Tikting periode 22 November 2020 sada sahatu 20 November 2022. Patuluhon ruas nataba mamuka sadarion Minggu tanggal 10 November 2022 di jalo dogabe ruas ni huriata ima Amata Hermawan Suryadi Sitanggang, Inata Mary Natalia Boru Naibaho, dohot sada dak danak bawah, dohot sada dak danak boru, sian huta perumahan pesona anggrek harapan, blok E 10 sada nomor 20 tolu, wilayah Judea. Naropid dasian GKPR Philadelphia, Taman Harapan Baru. Anggiat maruas naib barui, gabe ruas naburju di huriata. Napaupaton, sermon parhalado saresot Harapan Jaya. Di hari Kamis tanggal 17 November 2022, di patupa do sermon parhalado saresot HKBP Harapan Jaya, HKBP Harapan Jaya, HKBP Pondok Ungu Permai, dohot HKBP Kaliabang Perwira. Masuk pukul 10 sia 30 wib, maringanan di HKBP Kaliabang Perwira. Tataknyakon mah asa merdalan dohot denggan. Napaupaton parhepengon. Parhepengon ni huriata di mingguon, boy mata jaha di Tikting. Saldo kas ni huriata per 10 November 2022, huria dohot diakoni 210 juta 364.767 rupiah. Gotilon 110 juta 300.000 rupiah. Tupusat 74 juta 521.500 rupiah. Distrik 6 juta 823.000 rupiah. Pembangunan 2.400.000 rupiah. Transitoria 2.150.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 70.400.000 rupiah.
Laos ni sosohon matu sude ruas ni huriata, asa tagarar ma pelean bulanat tabe, pelean permingguan virtual na tapatupa di bagasta nang janji imat tabe. Tuhatta ma nama masu-masu parhepengon ni huriata. Napalimahon ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata na marulang tahun di mingguon, godang na 52 halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata namadok di Pesalmen 10 ayat 12. Sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami. Asa dapotan rohana bisuk hami. Warta tambahan. Berita duka cita. Nunga jumolo dialap tuhata, Rosmiana Ronni Borusitijak, nahina baluhon ni amata a marpaung, moding tanggal 10 November 2022, umur 40 tahun, wilayah Judea. Jala sadarion ditaruhod do tu TPU Mangunjaya Bekasi. Songonima tik-tik na masa di huriata di bagasan na sa minggon, tuhatta mana masu-masu sa luhut na. Salom.
debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate roha ng pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras marita. Shalom. Damang dainang nangakana po sa bulong na makaporsya ito hatta Jesus Kristus. Hata ni debata ujahan ni perminggota di minggu pa-22 dung Trinitatis, di mana tersurat di Maleaki bidutolu dibuhay sian ayat 10 sia tol hasahatu ayat 24. Ujahaw ma di tonga-tonga tak kamang inang takas mapay huti-hut tamu di bagasar rohamuna. Songono mana tersurat di sini. Aidama naroma ari namar sigorgor songo pemurunan. Jadi dosodorame sudi halak najukat dohot halak siulahok kajahaton gabi merjebur manasida bahenon ni ari narosogot ninna jahuba ziabaut dang adong tadi kononna dinasida nang urat nang rating alai bicar ma anggo dihamu akan nama kabiari guarhu mataniari ni hati goran mardongan hahisaro di linggom ni habungna gabi ruar mahamu jala panihal dihalok somon anak ni lobu akan naruar siap bara jadi digi-digi umuna mahalak parjahat aido sosirebun nasida sogut ditoruni halak ni pak ditoruni palak ni pak muna diari si bahenokku dinna jahuba sebaot sai paingot-ingot tamuma pati ni si Musa na posokki na hupatol hastu ibana uju di Horeb tu sadok Israel akapatik dohot uhun idama suruakku matu hamu panurirang Elia batu julu ni haroroni ari ni jahuba na bulun jala nasok kali asa ibana paulakon rohani ama-ama tuwakka anakna jala rohani akkada danak tu amanasida asa unang roau makkonahon uhum hamagoan tu tanoon ido yang go sahatna amanginang ang haanggi pinaribot na makaporsya itu hatta Jesus Kristus molo dukta bigi naroma hari ni Tuhani manang di bahasa Indonesia di dok hari Tuhan pasti datang pitorodo turoha adigamay tikiaryahamay itaw pigamay dohot akan asing ido bahen adong madagu piga-piga na didok ibana pedita anggo hari ni Tuhani tanggal adunang Mei bulan adunang dohot tahun adunang hape didok ko dibana sokoni dang marna jadi jadi molo makatai hari ni Tuhan manang Yom Yahweh hari yang spesial hari ni debata ikonadong go tulu pangetusion nekot tadap tu pikiratta marhite pada narobi doho pada debat molo hari ni Tuhan ima ari hati karotu hatta Yesus Kristus paluaho kita sian dosa hamatian ari nabalga ditaluhuri bana do huaso na adong di pertibion jala sudi halak Kristus saha tutikyon madok sujadi kan itu tanggal 10 tolu bulan tolu tahun 2020 tolu na mulong berdubuat belum tentu jadi manang tanggal 10/2 bulan 12 tahun 2022
Rona mari kiamena belum tentu jadi. Nah jadi di sini tuh hamurak kamanginang diskon mall kan itu diskon 75%, 25%, 50%. Nah jadi di sini alai anggo ari ni Tuhani napuna ari di batado. Akamang inang adok piga-piga berita na tuare dapat tu sian media sosial jopui epurs. Buido gabi tadda ni neng roari ni Tuhan. Bui iya bui dah na berjulu. Laho madapot to berus siapakat inna Roma longsor. Mate ma piga-piga halak sia sada keluarga. Labatanna alam lalu doh akana asing bui du tadda haror Tuhan buia buidang. Napa dua hol berita sian Kubang. Adong halak Batak amat tai memutilasi natai di daerah na penuh dengan adat na menjunjung tinggi sangat merhula-hula elik merburu manak merdongat tu masai boy doi tadda neng ro arin Tuhani boya boyrang na berpulisa halimu se ro lalo di duakta dohot akana asing mabahek kita tahutan doho bimbang boy doi tadda boya alai adigar ro lomo ni Tuhan nuaing persiapatta doho pamikiriau ni naporsia ngama sabe bangso maralo bangso ngama sabe ripe memunu ripe ngama sabe bencana alam na di luar ni pikiratta ngama sabe bui du tadai bui alai mulu tugas ni naporsia bohado pai mahon ari ni Tuhani di bagasan haburjuan kesiapsiagaan. Om mano yang nadigil ito nga ito nga di uluta. Ikom manah do namangin ako. Ikom boy do rimang nga tagadu pari kaduptiki. Bereng ripeta sa diri buwi mga gohosa. Ripe. Natahaprosyay di badumu de bata na sujadi sirangan ni Jolo. Iyanak kon buwi. Bahkan mulu burju kamu gabi parajabar di harajaun debata pas rohani Tuhani bereng paula konna ma holong ni rohani ama-ama tu anak konna baliksa rohani anak-anak tu amongna suaksoni tekembakkon boy memuseng lemerdinggan rohani antara suami dohot istri dohot suami. Jadi nalahu mangulakon haburjuon dohot haring ganuni nakay nga manginang na perjolo si patudota turipe tuyanak buasa mangikut tuturpukon alana supaya menjadi yang faktual ketika Tuhan datang menjadi hakim isuku menon misalnya isi mati tuinatai ebado inang burjura mata usuk majuamu inahuria burju mata aregu mama do di hari penghuma ni tampai sukup pe etor tu hari pemurunan amata kan itu ala faktual ale mulo tohoro burju ama burju dina aga gabi burju biamo ale otik de nama dokon dia kaamang burju dak kenata oh hanggo amon mantap burju jadi sukunun nama kah diari peruhumani diari ni Tuhani burju do burju ninda nakpe kategori dang kategorihon Allah yang maha tahu itu tetapi Tuhan juga memiliki moralitas yang paling tinggi dan kemanusiaan dia akan menghakimi sesuai dengan fakta dan label-label dan lemo-lemona fakta do
Isuku musik tenak kota berjudo amung mi. Isuku maong iso napo sebulung. Berjudo bapak. Berarti otik napo sebulung madoko berjudo. Berjudo mah. Berjudo. Bahasa ragu. Na remeng go. Remeng. Wah, hasabab pemayamang. Lapatan na. Ketika masa hari Tuhan untuk mempertanggungjawabkan naburjudoh najukan, Tuhan juga memutuskan sesuai dengan fakta yang jelas, yang tidak bisa dibuat skenario apapun. Jadi samut tita songo nama, songo nina, songo danak, idok konak kaning baula kun nama hadeng ganun ni ama tu yanak konna yanak kon tua mana balik sa ripe suami doho istri, istri doho suami doho orang tua dan lain sebagainya. Dia manek sulah hunupta, didok manak kaning paingo tingo ma tona patik nau kupabua tu si Musa di dolok Horeb. Adong do hukum, adong do aturan, adong do tona na balgane ko sulah hunummu. Mergogo mahitao lahu mangulaho patiki alanong di palua dang asa di palua. Mergogo mahita mangulaho kading ganoni alanong malua dang asa malua. Jalay ngok ma mulus warna mu babe hamu. Lehonok ma si Elia laho paingoton aro lapatan nyo. Tuhan nang manopak naung maswaraho berita nauli. Nauk paingoton uhuman, nauk paradihon hangulun nama notto. Jala jolmai arunggo pedang marnamuba, belgali holong di rohana suruon na dope museng akka panurirang mabahen seruan pertobatan. Ima tabuna Kristeno, ima tabuna namar Tuhano. Dang pitor songoni, aluk mesibah ngasaibe nin daw, mulu Tuhan do. Nataha porsyai suron na dope si Elia dinna suron na dope padita silaban suron na dope pahupumu mulok situa mulong akan burju lahum berjamita asa paubah roha mangulahon na denggan doho pasidikon aja luar biasa Tuhan teh. Jadi ulang gay titak kamanginang urak dalubaho don ikop paigo ingotot don alay moto hamurak kamanginang sakit na belga na so di halo mohon de mata taringo tu perdalan ngulu na porsia hamolon parukilon nak parsahiton na songgop tu mamatang yakkan ruasmo asa totong manasida majuguarmu jala madok mauliati apalah di hari sadarion keluarga besar merbaung natongo di bagasan habot neroha merujung muli nanami totong maho inanami buru sitijak totong maho Tuhan na mangurupi marguguhon sa luho na keluarga ng akay anakon mulutuk ped non pataruhon nami tu yung anak parsatok kinani di TPU Mangun Jaya batiur lakanami jala luas mahami pakkeomo laho mabahen apul-apul di tonga-tonga ni keluarga na sida. Secara khusus utang yakok kami do Tuhan ulau bulu las ni roha di tonga-tonga ni Huriamon di hari Minggu 27 November 2022. Lengmar pesta guti lok kami loh pesta puncak tahun kesehatan di Huriam HKBP Harapat Jayau. Leho di hami saluhuna haki pason. Pasidik siak kami ragam di parmaran. Asa diari na pidar bediami. Buy hami sudiro manopok bagas joromon. Memuji pasangapoko. Majakok katam. Nang pasahaton hamuliateon ni rohanami na tongo totong diiring-iring jala di pasu-pasuho na niulan ni tangan ng pikiran nami di bagasa sa taupulong urubi panitia laho patulutsyo ni asabuy na sida di bagasan sada ni roha mabahen ulaw ni daw pilihan na hutsus di jolong atok tuhamulak bahami siya bagas joromo mabuak katamon patiur malaka nami lehom madihami damen na sumurong. Gudang doha hurangan nami Tuhan,
merpamuati maho ulang jujur Tuhan seluhuk na dosa nami tuk tamama hami pakyom mugabing anak hahulongan ni rohang di bagasa Kristus Yesus martangia kami Tuhan. Amin. Mari dihitahu papung pilihan. Saluta
liatta biadupan ni debata. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Batibulkon harajaum mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami magdok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarm, say Roma harajon, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangudua siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami siap pangako. Sadame jalo hamu ma pasu-pasu nasia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakut Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Amanami, inanami hanggi pinaribot, tapula masih jalangan di julu bihita. Hami saluna na makubasi di bada pukul 10 pasahatot tu kita selama hari Minggu marita saluna. Horas masih jalangan meta tu habirak tu siamuta.